Nuaeng habot ni roha, naung saur matua Inang Alwin Nainggolan boru Aritonang. Dison pasahatonnami dok ni rohanami, na dohot do hami marhabot ni roha ala parmonding ni inang on. Asi ma antong roha ni Tuhanta dipasupasu hatanami on gabe pargogo jala pangapulon di hamu keluarga saluhutna. Boi hamu amanami, inanami, anakkon, pomparan ni inang on. Tung alut do ditadingkon inang niba, boi gotap angka sintasinta, gotap angka rencana naung disangkapan. Tuhanta Debata Ama ni Jesus Kristus ma na patauhon hamu mamolus habot ni roha on. Sian hata ni Tuhanta di Psalmen mandok, ndang tagamon loasonna tarsulandit patna, ndang tagamon nok mata ni sijaga ho. Psalmen 121 ayat 3. Alani i pasahat ma dalanmu tu Jahowa jala haposi Ibana. Sai Ibana pature ho. Psalmen 37 ayat 5. Songon i ma hatanami, mauliate.